Faslun fi asraris shaumi wa syurutihil batinah. Ini suatu pasal pada menyatakan tentang rahasia puasa dan menyatakan segala syaratnya puasa yang batin. Ketahui olehmu, hai orang yang menjalani jalan akhirat dan jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa adalah bagi puasa itu tiga derajat. Derajat yang pertama, puasa orang yang awam, yakni puasa kebanyakan manusia, yaitu menegahkan ia daripada makan dan minum dan jimak, dan menahan daripada segala yang membatalkan puasa, seperti yang tersebut pada pasal dahulu itu. Puasa biasa, puasa geutanyoe. Jadi, na ketentuan rahasia di balik daripada hikmah kenapa Allah memerintahkan kita untuk berpuasa. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah, dari zaman ke zaman memang puasa neuyue lé Allah. Kon keu geutanyoe mantong neuyue puasa, kepada siapa saja na neuyue puasa. Bahkan umat-umat sigohlom umat Nabi Muhammad, dari masa Nabi Adam. Nabi Adam sendiri dulu menjalani puasa di atas cara kaifiat nyang ka neupeurunoe lé Jibril di ateueh peurintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman pakon neuyue puasa? Karena di balik daripada hikmah puasanya raya adat. Ka lheueh neupeugah lé Allah. Neupeugah lé Allah Ta'ala melalui Rasulullah, yaitu dalam hadis kudusi. Nyang laén neupeugah lé Nabi, mi teukeudi nyang laén neupeugah lé Allah, ubena ibadat geucatat lé malaikat. Sedangkan meunyoe puasa nyan hana ureuëng catat. Sabab puasa nyan baini wa baina makhluki. Baini wa baina abdi, antara lôn dan hamba lôn. Kana Isa Agus nyoe. Au sama lai. Nah, jadi rahasia puasa dan syarat puasa secara batin. Nah, artinya nyoe nyang neukira puasa, puasa yang melalui pandangan nilai lebih, supaya lebih bermakna berpuasa, puasa lahé batin. Nah, nyang ka lheueh neupeugah berarti puasa na lhée boh derajat, na lhée boh martabat ureuëng nyang berpuasa. Martabat nyang pertama, bagian theun deuk, theun grah. Geupuasa geutem nyan, na geuniet malam, na geubeudôh geupajoh beusahu. Geujaga daripada nyang membatalkan puasa. Dumpeue beureh. Tetapi puasa nyang gobnyan peubuet nyan, hanya itulah puasa nyang na bak gobnyan. Hasil hana kadang. Teuma taneuk peugah hana hasil puasa gob kan jeuet. Bainahu wa bainallah. Artinya gobnyan puasa geutem. Puasa geutem, geubeudôh geutem, óh lheueh nyan geutheun deuk beutôi. Hana meuilanya gob. Dan lain sebagainya. Tetapi cuma lidah dan mulut saja nyang neupeutheun droe. Sedangkan peue laén hana, nyan sia-sia. Makanya geupeugah peue? Kebanyakan daripada orang yang berpuasa itu yang dia dapati hanya haus dan kelaparan sahaja. Ha, nyan derajat phon. Ha, mai tanyoe derajat teuh hom ta-eu ilée ya. Nah, that ka teuntée phon. Derajat yang kedua, puasa orang yang khawas, yaitu orang yang saleh dan orang yang muttaqin. Kiban cara geupuasa ureuëng nyan? Menegakkan segala yang tersebut pada derajat yang pertama, hana geumakan minum cit, hana geujimak, ha, pada siang hari, dan geupeutheun droe daripada segala yang membatalkan lagée gob cit. Teuma na leubeh keu ureuëng nyoe, dan menegakkan pula daripada segala anggotanya daripada berbuat maksiat dan daripada berbuat yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat kepada akhirat, dan hasil kesempurnaan puasa mereka dengan tujuh perkara. Pertama, memejamkan kedua matanya. Yang kedua, menegakkan akan keduanya itu pada melihat kepada tiap-tiap yang diharamkan Allah dan yang makruh. Nyan. Dan menegakkan keduanya daripada melihat kepada sesuatu yang mubah, yang membimbangkan hatinya daripada ingat kepada Allah. Nyan. Dan daripada ingat kepada Allah Subhanahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nadru sahmun masmum min sihamil iblis, la'anahullah. Faman tarakahu khaufan minallah, atahullahu ta'ala imanan yajidu halawatahu fi qalbih. Bermula melihat itu, yaitu satu panah yang dibuat racunnya daripada beberapa panah iblis. Maka barang siapa meninggalkan melihat itu karena takut kepada Allah Ta'ala, niscaya memberi akan dia oleh Allah Ta'ala iman yang dapat manisnya. Manisnya iman di dalam hatinya, yakni dari diberi oleh Allah Ta'ala akan tiap-tiap iman, akan tetap imannya, lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khamsun yuftiru, khamsun yuftirna saim, al-kidzbu wal ghaibatu wan namimah, wal yamin kadzibah, wan nadru bisyahwah." Jadi, martabat nyang keudua, ureuëng neupuasa lagée gob puasa cit. Na geubeudôh malam, na neuniet malam, lagée geutanyoe niet cit. Na neupajoh beusahu. Meunyoe tanyoe hana tapajoh bu cot uroe, ureuëng nyan hana geupajoh cit. Tanyoe hana tajieb ié, ureuëng nyan hana geujieb cit. Tanyoe tabuka teuh ilôn mata uroe, ureuëng nyan geubuka teuh ilôn mata uroe cit. Óh lheueh nyan, tanyoe hana tapeubuet buet nyang jeuet keu bateue puasa teuh. Teuh buet nyang jeuet keu bateue puasa, tapeutamong ié lam rukueng. Tapeutamong ié lam punyueng. Lagée nyang ka tateupeue sabab-sabab nyang membatalkan puasa. Ureuëng nyan juga han geupeubuet. Tapi, puasa gobnyan han sama ngon puasa tanyoe. Mereka lebih unggul daripada geutanyoe. Ka meunan. Teuma tatanyong dilée geutanyoe, pat teuma beda puasa tanyoe ngon puasa ureuëng nyan? Itanyoe tateun deuk, gobnyan geuteun deuk, itanyoe na tapeubuet lagée neuyue lé ureuëng nyang geubuet lagée geuyue, pakon hayeue puasa ureuëng nyan. Oh, meunoe syedara meutuwah. Nah, jadi, ureuëng nyan geutem jaga puasa orang khawas itu, yaitu puasa ureuëng-ureuëng nyang saleh, ureuëng-ureuëng nyang teumakot keupada Allah, nyang kana nilai takwa dalam até neuh, kon neupeugah-peugah tok lagée tanyoe tapeugah-peugah takwa, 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 takwa. Peue hom. Menegakkan segala yang tersebut, ureuëng nyan cara geupuasa lagée tanyoe puasa cit. Dasar-dasar aturan puasa na bak ureuëng nyan. Tetapi nyang leubeh bak ureuëng nyan mampu neuteugahkan anggota nyang na bak tuboh neuh mantong nyang neubri lé Allah daripada berbuat maksiat kepada Allah. Kena lagèe ureueng peugah kan puasa, puasa ju, seumayang tan. Puasa, puasa, mupat, mupat ju. Puasa, puasa, ceumeucue, ceumeucue ju. Puasa, puasa, kheun keu gob, kheun ju. Puasa, puasa, peungeut gob, peungeut ju. Ha, puasa, puasa, nyang hareuem cok ju. Ha, kana ureueng peugah meunan. Nyan hana bak ureueng nyan. Ha, han geupeubuet seulama geupuasa, han geupeubuet buet nyang buet nyang gobnyan peubuet nyan dapat meurendahkan nilai ibadah droe keudroe geuh. Ya, meunan. Jadi mereka semuanya meninggalkan anggotanya daripada berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan kon sekadar hana geupeubuet maksiat. Geutanyoe ka habéh payah tajak. Putra na ni, ha, na safari suboh geutanyoe. Igoe seumayang suboh, geutanyoe safari. Ha, igob na zikir di suboh, geutanyoe kon. Ha, yak seutôt-seutôt jalan putôh. Ha, yak kalon-kalon tutoe rhot. Ha, ladôm sisuboh-suboh tan. Ha. Memang nyan urusan gob, hak gob. Ha. Nyang neupeugah dalam syariat, ha, geutanyoe adak jeuet beu ék tapeubuet lagèe keumauan syariat. Ha. Ha, man lé ureueng nyang khawas nyoe, lé ureueng nyang geupuasa deungon nilai muttaqin, deungon nilai shalihin, na putra na ni, na bubeur ureueng nyan, putra ikheun bubeur. Putra ikheun baru ya? Bubeur. Bubeur. Ha. Ha, jadi ka jadi ka jiem hana meutatudub di bunoe. Ha, ka yak peugah persiapan bubeur. Asa tan, ha, luho han ladôm. Ha, meunyoe maghrib sikatan, bagian lagèe haba nyan ju. Tarawih ka hana meurencana pi. Man puasa peue teuma, wallahu alam hana muphom. Ha, makanya hom, ka keuh meunan. Hana bak ureueng nyang bubeur-bubeur nyang model-model nyan. Ha, meunyoe bubeur model laén dum. Ha, buka puasa ramé-ramé memang nyan sunnah. Ha, buka puasa ramé-ramé memang nyan ibadah, ata nyang neugalak lé Rasulullah. Ha, neupajoh aneuk kurma sineuk sapo, neujieb ie dua neuk, baca doa ramé-ramé, meuseulaweuet ramé-ramé, beudôh. Yak seumayang maghrib secara berjamaah. Nyan puasa ureueng nyang memang tingkatan di ateueh tingkatan nyang pertama. Han geutem peubuet buet lom, dan mereka tidak akan pernah mau berbuat sesuatu yang sia-sia, yang tiada memberi manfaat kepada akhirat. Nyan, nyan teuh keuneuk peubuet barang kapeue seulama buleuen Ramadhan, geutanyong ilèe nyoe, meunyoe nyoe kupeubuet uroe kiamat, ina phala ku, rugoe ku uroe kiamat. Nyan, dan hasil kesempurnaan puasa mereka dengan tujuh perkara. Kiban cara teuma, ngat sempurna puasa lagèe puasa ureueng nyan. Nyan, ureueng nyan nyang brat neuilah daya, selain daripada neujalani aturan dasar. Teuh aturan dasar? Aturan dasar adalah lagèe aturan nyang na bak tanyoe cit. Tiada melakukan sesuatu yang membatalkan puasa. Nah, pada siang hari. Dan segala aturan-aturan yang lain. Tetapi ada kelebihan daripada puasa ureueng derajat yang pertama. Ha, nyan ureueng nyan geuilah daya, geubilah daya, geupeubuet buet nyang na manfaat keu akhirat seulama geupuasa. Meunan siwatèe malam hana geusia-siakan Ramadhan. Ha, geuilah daya beuna lah gobnyan dalam ibadat, ubé geupeubuet keuh. Ha, nyang jelas meunyoe han ék geuibadat, han geujak bak buet nyang jeuet keu maksiat. Meunyoe memang hana faedah donya dan akhirat, han geutem peubuet buet nyang memang buet nyan sia-sia, hana manfaat. Ha, yak duek keunoe, duek keudeh, peugah nyoe, peugah jih. Ha, walaupun nyan buet keu lalé-lalé, keu gura-gura, yak meukhém-khém, ijih nilai puasa jauh daripada nilai tarafuh. Peue nilai tarafuh, ya? Tarafuh nyan terlalu mengkedepankan bersenang-senang, Tidak ada nilai kebaikan yang bisa geutanyoe ambilkan balasan terbaik di sisi Allah teungoh bak uroe kiamat. Nyan meutarahum. Meuteunang-teunang, teunang-teunang hana faedah. Meuhura-hura lah. Hana jih nilai puasa hura-hura ngon. Puasa biet-biet nyan hana meuhura-hura. Maka lé derajat yang kedua nyoe, mereka itu menjaga dengan tujuh perkara nilai puasanya. Pertama, memejamkan kedua matanya. Nyan teukeujak barangkaho mata geupet. Mam nyang geupet, roh geupet mata udeueng, beugi man sawan kapok mata udeueng. Artinya tidak melihat yang tidak diizinkan oleh Allah. Dan menegahkan akan kedua matanya daripada melihat kepada yang haram. Arti memejamkan kedua mata, hana geujak ngieng ata nyang hana peureulée. Ha, hana geujak sangat keunoe, hana geujak sangat keudeh, hana geujak lom nyoe, hana geujak lom jih. Dan meunan cit han geutem kalon ata nyang meukruh. Ha, han geutem kalon nyang memang ata nyan hana pahala teuh. Bahkan leubeh göt bék takalon nyang geukheun meukruh. Dan menegahkan kedua matanya itu daripada melihat kepada sesuatu yang mubah, yang dapat membimbangkan hatinya daripada ingat ke Allah. Bék ilée tapeugah geukalon ata hareuem, bék ilée tapeugah geukalon ata meukruh, bék ilée tajak peugah geukalon ata nyang geularang lé Allah, ata mubah han geutem kalon. Ha, ateueh nama nyang jeuet keu lalée até, hana teuingat di ateueh janji pribadi geuh deungon Allah, maka han geukalon ureuëng nyan. Contoh, toh contoh, nan teumpat contoh, ureuëng duek ikeue TV geusangat, teuhah bibi lôk lalap-lalap u dalam, beutôi puasa geuh. Ha, teu'uet lalap u dalam. Ha, ilalap ileupah itamong, ha, hana iteuho teubiet. Ha, duek inan. Ha, duek ikeue api, kalon nyang jeuet keu bimbang até tuwoe keu Allah. Ha, ataupun hana meucéh kalon api, kalon peue-peue laén. Nyang takalon permainan-permainan nyan memang hana desya. Ha, mubah memang, tapi lé geutanyoe tuwoe untuk nilai kebaikan kepada Allah. Ureuëng nyan han geukalon cara meutuwah. Ha, teuma tanyoe pakriban, hai bék lagée-lagée thot tapuasa, beuna peuningkatan. Cobalah lé geutanyoe tatulông untuk taubah nilai puasa geutanyoe kepada arah yang lebih baik. Nyan hana peureulée, hana payah tadi. Ha, jak keunoe, jak keudeh. Ha, dah pala-pala puasa tu. Pakon teuma pandangan nyoe biasa jeuet keu gadôh nilai pahala puasa? Na hadis Rasulullah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, melihat merupakan salah satu bahagian panah yang beracun daripada panah iblis. Nah, melihat sesuatu yang terlarang, nyan godaan syaitan, iyue ngieng lé iblih, iyue ngieng lé nafsu, ihue mata geutanyoe, butet tatem ngieng bak ata nyang geularang lé Allah. Nyan meunyo ka takalon, nyan mutôb dari pandangan turun keu hati, beuh lé awak nyoe. Dari mata turun keu hati. Ka meunan? Phon ikalon lé mata. Oh, watée ikalon lé mata, dudoe trok bak até. Teuka trok bak até, dudoe ka imeurawi até, ka imeurawi pikeran. Ka imé badan, ka imé gaki, ka imé nyoe, ka imé jih. Makanya, dasar cara iblis mengajak seseorang hamba itu untuk berbuat salah, nyan ngon mata ilée phon. Geu ureuëng peugah na kok hayeue teumpat pulan keuh, kok jai ureuëng. Nyan ikheun lé awak laén, ya taeu. Ha, kon tajak deungoe, ya taeu. Ha, mandum ureuëng ka peugah ya tajak ngieng, ya takalon. Jadi rupanya pandangan nyoe meunyo salah-salah tagunakan, nyan terjebak tanyoe dengan permainan syaitan. Beurangkasoe mantong nyang han geutem turuti, han geutem jalani keuheundak keumauan syaitan. Insya Allah Taala, Allah akan memberi balasan kepada si hamba itu manis dalam beriman. Ha, yajidu halawatahu fi qalbih. Ha, imanan. Ha, ka. Neupeugah lom lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na limong macam nyang jeuet keu reuleuh puasa. Ha. Khamsun, limong macam dapat membukakan puasa, membatalkan puasa. Nyan ban kalon. Nyan ban teuh ka dawa lom. Ha, nyoe tageupeugah nyoe dalam tingkatan Derajat kedua. Derajat pertama ka lheueh. Nyoe lé ureuëng nyang dalam derajat kedua juga ureuëng nyan na sesuatu yang dapat membatalkan puasa droe geuh. Nah, toh contoh, toh lé limong macam jeuet keu reuloh puasa, meusulet. Ha, teuma tengok ka hana pajoh bu, buet peungeut gob tok, pane bateue puasa, nyang bateue puasa ka tajieb ié, tajieb kanji. Pajoh lumang, pajoh mi cot uroe. Ha, ataupun poh-poh lhèe. Ha, jak beulanja bubeur. Ha, jak beulanja takjil, beutôi-beutôi takjil, poh 2 cot uroe takjil. Ha, nyan óh watèe lagèe nyan, nyan pakiban. Nyan ureuëng tingkatan pertama bunoe. Nyang tingkatan kedua, ureuëng nyan han geumeusulet, karena neupeugah lé Rasulullah, na limong macam hai nyang jeuet keu reuloh puasa teuh. Nyang pertama meusulet, wal ghibah, nyang kedua mupat. Óh lheueh nyan namimah, hu-hu haba keunoe mé keunoe mé keudeh. Asai ka paké gob teuh ka seunang teuh. Wal yamin kadzibah, sumpah nyang sulet. Wan nadhru bil syahwah, dan melihat dengan syahwat. Nyan. Apa tu buka? Berapa minit tu? Artinya, limong perkara, berapa minit? Artinya, limong perkara nyang jeuet membatalkan puasa. Ha, meunyoe bak geutanyoe ureuëng pertama nyoe gadôh pahala, meunyoe ureuëng nyan berarti ka geukira bateue puasa geuh. Ha, bateue biet-biet jih lagèe bateue tanyoe pajoh bu, meunyoe ka geumupat. Mai tanyoe pane taakui ata nyan sika nyan buet teuh sabab ka. Ha, alah pahala pih bateue, hana peue-peue bèk tamupat singoh. Tanyoe gadôh tapeuseuk-peuseuk ceue keudroe teuh. Pertama, berdusta. Dan kedua, mengupat. Yang ketiga, mengadu-ngadu akan orang. Ya, adu domba. Keupeuet, bersumpah dengan disumpah dusta. Yang keulimong, takalon dengan syahwat. Di ateueh putra nyang hana geubri kalon dalam syariat. Dan yang kedua, memeliharakan lidah daripada perkataan yang haram dan daripada perkataan yang sia-sia dan yang tiada memberi manfaat di dalam negeri akhirat, dan memeliharakan pula akan lidah daripada berdusta dan daripada mengupat akan orang dan daripada mengadu-ngadu orang yang, dan memeliharakan pula akan dia daripada segala perkataan yang keji, teumeunak-teumeunak. Ha, peugah haba nyang caci maki, dan memeliharakan pula akan dia daripada berbantah-bantah. Ha, gadoh meudawa sagoe nyoe, meudawa sagoe jih, gadoh peudong beuneung basah. Ha, leubeh-leubeh tanyoe nyang putra na ureuëng teungoh grah keuék tameudawa. Dan berkelahi, ka meulhö sagoe nyoe, meulhö sagoe jih. Ha, ka sok jago lah, ka pulan, ka pulin, ka pakat meulhö. Dan orang yang memeliharakan daripada memaki orang dan si seyogianya hendaklah orang yang berpuasa itu melazimkan diam dan masyghul ia dengan membimbangkan hati, lidah, dan segala anggotanya hanya untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala dan membanyakkan membaca Al-Quran. Dan kata Mujahid, "Khaslatani yufsidani." Na dua macam nyang jeuet keu phak puasa, nyang jeuet keu reuloh puasa. Toh dua macam neupeugah lé Teungku Mujahid. Yang pertama, al-ghibah, yang kedua, wal kizbah. Sulet dan teumeungeut. Ya, meunan. Maka oleh karena nyan, tanyoe ka mangat kadang bak duek peugah-peugah haba meucakra-cakra. Peugah haba keu lucu-lucu, dudoe ka that kupat keu gob. Na ureuëng peugah lom hai nyoe kon tamupat, tapeugah lagée na. Kon mupat, proh hai. Nyoe lagée na kupeugah hana kupat. Peugah lagée na nyang keu nyan upat. Meunyoe peugah tan hana nyan lalat mirah rueng geukheun. Namimah. Bak duek peugah haba meucakra, lupah narit, lupah tutoe. Óh watée dudoe ka jeuet keu dawa, walaupun hana meulhö, walaupun hana meunoe, hana meudeh, hana teumeunak-teumeunak. Peugah haba nyang sia-sia, nyang lagha, nyang hana memberi faedah untuk nilai akhirat. Itu bagi orang-orang yang saleh, bagi orang-orang yang muttaqin, nyan geuanggap puasa geuh nyan ka sia-sia, ka geukira droe geuh ureuëng ka bateue puasa. Peukata nyan. Nyang keujeuet ureuëng nyang geubeudôh ka khalwat. Ha, geutamong dalam khulwah. Ha, geujak cok tarekat khulwah. Geuasingkan diri daripada keramaian. Hanya untuk menyelamatkan puasa geuh. Ha, nyan ban. Peue sabab? Karena puasa nyoe, ha, sesuatu yang luar biasa. Ha, memang Ramadan, ha, tapeudeb lagu apabila teungoh takeurija. Ha, peudeb musik. Kadang pahala puasa. Ha, hai meuka meunganggok-anggok ulée, ha, teukeudi musik udeb ju tanyoe babah-babah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma ék tatem, ya. Ék meunan. Ha, meunyoe teukeudi ka lalée mata, ka lalée punyueng, ka lalée badan, ka lalée pikeran, ka meunganggok-anggok, ka lazat geutanyoe deungon nyanyian, nyan berarti gadôh pahala teuh. Nah. Makiban cara, hai tadeungoe beuet-beuet mantong. Ka meunan. Ha, jadi lé ureuëng awai-awai, ureuëng nyang pura awai-awai sampai ngon uroe nyoe lah. Ureuëng yang memang ingin melihat puasa itu lebih baik, ha, ingin merasakan puasa lebih baik, maka ureuëng nyan keu uzlah. Ha, geutamong dalam khulwah, geutamong dalam suluk, hanya untuk geupeuselamatkan puasa. Memang Ramadan selalu kembali. Yang jadi pertanyaan di dalam hati, adakah di Ramadan itu kembali pada tahun yang akan datang? Ha, peue geutanyoe mantong bak thot teungku nyoe nyang hai tajaweueb. Ramadan pasti kembali. Adakah kita punya cukup waktu untuk menanti kapan dia kembali? Selama dalam kiamat Ramadan sabe riwang, sabe geukirém lé Allah. Teuma óh watée ka riwang Ramadan thon ukeue. Nyoe geutanyoe nyang tapeusia-sia Ramadan lawét nyoe. Ha, ék tajak meuterawéh, ha, ék meunoe, ha, ék meudih, ka lagée nyoe, ka lagée jih, alah tapuasa thon ukeue bupah. Ha, nyoe teungoh lam rantô tanyoe, meunyoe peureulée taneuk puasa bupah, taneuk meuterawéh bupah, tawoe keudeh u gampông. Nyan tutoe tajak peugah. Ka teuntée tarumpok woe, maka semua itu adalah ajakan nafsu. Ibadat nyoe teungku bék taibadat ngon anggota. Tapi taibadat ngon jiwa teuh, bék gadoh taingat, pat na ka, kiban ka. Ha, ban lheueh tapajoh bu sawo tanyoe lheueh seumayang suboh, taduek ikeue jeuem, hai Allah, teungku hana ijak-jak goe nyoe baru poh 6, baru poh 7, tableut, taluem jeuem ijak. Ha, tapeugah lé geutanyoe, hai pulan, hai pulen. Gaya ureuëng meuterawéh, gaya aneuk miet meuterawéh, gadoh bileueng-bileueng rakaat. Ha, baru dua boh rakaat, teuh ka peugah kok jai 18 rakaat, 16 rakaat. Pajan habéh seumayang ju ilée. Wallahu alam. Nyoe ka 40. Poh 6.40 jeuem lom. Nyoe meunan pasti. Ha, poh padum buka puasa? Pukul 8. Pukul 8. Oh, 8 minit treuk. Oh, trép that dah. Ha, jadi, oleh karena nyan, cobalah. Nah, geutanyoe berusaha melakukan sesuatu. Memasukkan sesuatu ataupun aneuk jaroe tanyoe taculok lam idong gob, na bateue puasa geutanyoe. Taculok aneuk jaroe tanyoe lam idong gob, peue pasai bateue puasa tanyoe? Bateue puasa gob lah. Meulanya nyan, eh. Hai meunyoe teukeudi meunyoe taculok nyan lupah u dalam. Meunyoe teuka sengaja tailanya gob, ngat bateue puasa gob, geutanyoe bateue nyan. Teuma gara-gara tabateue puasa gob, nah, geucok puasa tanyoe lé Allah Taala geujok keu gob. Nyan ka teuntée, ya kan? Ha, jadi perbanyakkan. Nyoe malam nyoe 10 ah. 10 malam nyoe ka tarawih hai syaram tuah. Rahmat sudah 10. Ha, berarti ka berlalu. Nyoe malam nyoe malam 10. Yang pertama, yang terakhir. Ha, malam singoh ka itamong 11 na tathée nyoe. Nah, maka berlombalah untuk berbuat sesuatu yang bermanfaat untuk droe teuh dan keluarga dan masyarakat, yang terbaik dunia dan akhirat. Perbanyakkan berzikir, perbanyakkan berdoa, perbanyakkan membaca salawat. Ha, nyoe mulai teumalam tapeuleueh istighfar, ha? Ha, lakée rahmat bak Allah Taala. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannah, wa na'udzubika minan nar. Ha, meunan. Ha, bék gabuek-gabuek that. Ho tajak ilée. Tabeudôh tajak lét péng, soe teuma nyang ka kaya raya nyang dalam donya nyoe. Nah, péng nyan geubri lé Allah Taala, até geupeureulée, até peureulée memang geujok. Ha, talakée bak Allah Taala, Teuma pakon hana geubi, kon salah Allah, salah droe teuh. Wa may yattaqillah, ureuëng takwa, yaj'al lahu makhraja, geupeumudah urusan gobnyan lé Allah. Warzuqhu min haitsu la yahtasib, geupeumudah raseuki lé Allah. Mah hana mudah ka tapeugah. Susah dah sabe tanyoe. Kalau kamu selalu dalam kesusahan, kalau kamu selalu dalam kemiskinan, jangan tanyakan kepada orang lain, "Kenapa nasibku begini tidak pernah berubah?" Nyang peureulée tateumanyong nan teupat cara meutuwah, pakon lagée nyoe geutanyoe? Maka tanyakanlah takwamu itu. Seberapa bagus takwamu, sebegitulah bantuan Allah, kemudahan dari Allah diberikan kepadamu. Meumasalah udeb nyan karena gara meumasalah takwa teuh. Meumasalah rezeki gara-gara meumasalah takwa. Maka nyoe ka trok bulan Ramadan. La'allakum tattaqun. Ha, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Geuyue puasa tanyoe lé Allah. Pakon geuyue puasa geutanyoe? Supaya lé geutanyoe ngat tarumpok nilai takwa meubacut. Maka na neungieng teungku ureuëng puasa mudah rezeki. Hai, ubé-bé mudah meunurot droe teuh, kana kanji-kanji pre nyan ka mudah cit. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Walaupun kanji nyan ta membantu-bantu wat, tetapi nyan termasuk rezeki nyang hana tasangka-sangka. Na ureuëng jok seudeukah nyoe, na ureuëng jok seudeukah jih, makanan nyoe, makanan jih bak tempat-tempat nyang ka geusediakan untuk makan, untuk buka puasa bersama. Itu terjadi dalam bulan Ramadan. Nyan kan gara-gara nilai takwa. Kalau seandainya lagée lam bulan Ramadan, ék tapraktekkan di luar Ramadan teungoh watée panyang, meunyoe panyang umu geubri lé Allah, sungguh luar biasa nyang akan tarasa lé geutanyoe di saat taudeb di dalam donya di ateueh bumoe Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.